Henry Jones yn disgwyl yr hediad Ben Fawcett, oedd o ddim yn cam sefyll. Fawcett ar ergyd isel, arbediad gwych gan Oliver Byrne. Cic gol fydd hi, a dwi'n siŵr bod y golwr wedi cael cyffyrddiad at honna. Danny Holmes, y tafliad hir i fewn i'r cwrt. O, na lawio gan Elliot Scotcher. Oedd yn ôl Cheryl Foster. Cic o'r smotyn i'r tîm cartre. Callum Morris yn camu fyny yn erbyn Leedsy. A Morris yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. Cei Connah ar y blaen. Y capten wastad yn ddibynadwy o'r smotyn. Chris Owens yn uchel at y postyn pella. Idsy'n dod, Harrison ar peniad! A Callum Morris ar y llinell. Didwy'n honna oddi ar Byron Harrison yn gwneud yn siŵr i bod ti fewn, ac mae'n 2-0 i'r tîm cartre. Mendes yn brwydro. Dyma Aaron Edwards. Edwards allan at Declan Poole. Poole, ydlin gymorth. Poole yn torri tu fewn. Declan Poole yn chwipio'r Bêl yn hyfryd i'r gornel ucha. Am gol gan Declan Poole. Yn torri tu fewn. Crymanu'r Bêl yn fendigedig i'r gornel ucha 'na.